Fasali pada menyatakan adzan dan qomat artinya yang ada, artinya bang dan iqamat. Bermula arti adzan pada logat yaitu i'lamun, artinya memberitahu akan sesuatu sama ada ia waktu sembahyang atau lain seperti firman Allah Ta'ala. Wa adzanum minallahi wa rasulih, artinya memberitahu daripada Allah Ta'ala dan pesuruhnya. Dan artinya pada syarat zikrun, zikru maksusin yu'lamu bihi waqtas salatil mafrudati, artinya zikir yang ditentukan, yang diketahui dengan dia waktu sembahyang fardu. Dan arti iqamah pada logat mendirikan, dan artinya pada syarat zikru maksusin ya'ti bayanuhu, artinya zikir yang ditentukan yang lagi akan datang kenyataan, dan dinamai zikir itu dengan iqamat. Nah, jadi sunat sebelum sembahyang itu di luar sembahyang yaitu adalah adzan dan qomat. Adzan ini bahasa logatnya itu adalah memberitahu, pemberitahuan. Cuman kada mesti adzan ini orang nang sembahyang, orang nang misalnya pemberitahuan sembahyang kada mesti Nabi. Bisa pemberitahuan lain. Sebagaimana dalam Al-Quran wa adzanum minallahi wa rasulih, artinya itu pemberitahuan dari Allah dan Rasulnya. Itu bisa. Misalnya ada orang kebakaran, biasanya kan orang kita banjir nih, umumnya api namang gelulung kita kebakaran, lalu biasanya ada orang adzan. Atau misalnya ada angin puting beliung, ada orang kita banjir memadakan angin puting beliung apa ya? Orang kita banjir. Kenapa Made? Angin putus. Kada ada lagi. Ami dia tahu pada orang nah. Ujian kita punya butuh angin. Eta nongol berputar kayak luka kononnya sekalinya rumah-rumah ini. Kan itu orang bahari tahu pujur padanya lah. Anu lawan parang jadi anu itu. Orang bahari ditatak je media lemparang juga ditatingi parangnya. Eta. Nah, cuman ada sebahagian nang orang bahari itu ketika nang itu terjadi angin atau isinya bencana kayak keapian kan itu azan bang nang itu. Nah, ketika jadi kada mesti azan nang itu. Anu kada mesti istilahnya pemberitahuan orang nang waktu hendak sembahyang. Bisa pemberitahuan nang lain daripada itu. Adzan. Cuma ada jumendang ada bujur kadanya nah itu nang mitos kata kada tahu bang lah bersama wani bang ajannya betul lanjang je. Kada kalau media lagi regala lah. Itu mitos benar kira-kira. Adzan. Nah gini nang hendak sembahyang adzan dan qamat. Ada qamat itu bahasa logatnya itu mendirikan sembahyang. Bermula asal bang dan iqamat dahulu daripada ijma firman Allah Ta'ala idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Artinya masalah adzan ini ada di dalam Al-Qur'an. Dalilnya ada di dalam Al-Qur'an. Nah, dalilnya idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Artinya apabila dibangkan atau bahasa kita diadzankan
karena sembahyang pada hari Jumat, maka pergilah kamu kepada zikrullah, yakni sembahyang. Dan sabda Nabi SAW, idza hadaratis salatu falyu'adzil lakum ahadukum. Artinya apabila hadir waktu sembahyang, maka hendaklah bagi kamu seorang daripada kamu telah meriwayatkan akan dia Bukhari dan Muslim. Ini dalil Al-Quran dan dalil hadis yang menyatakan bahwasanya azan itu tadi. Lawan kisahnya aja, apabila di kampung ini dalam sehari semalam itu tidak dikumandangkan azan, maka kampung itu dikhawatirkan akan dikuasai oleh syaitan. Artinya dikuasai oleh syaitan. Ya gawian pemikiran termasuk gawian. Nah, nang itu dikuasai oleh syaitan. Caka pikiran banyak nang kada baiknya. Caka gawian banyak nang kada baiknya. Karena dikuasai oleh syaitan. Dan sebabnya itu tidak terdengar adzan di kampung itu. Lawan pianlah adzan nang ini, kalau masih aja ada lagi orang adzan di muka bumi ini, kiamat belum lagi kiamat. Amunnya nangisnya masih aja lagi orang adzan ini, nah maghrib, isya, subuh, nang 5 waktu ini berkumandang, nah insya Allah jauh lagi daripada kiamat. Tapi amunnya sudah kada terdengar lagi, di kampung ini ada, bahkan di dunia ini kada terdengar lagi orang ada, nah itu sudah bakal pertanda kiamat nang parah. Bakal pertanda kiamat nang parah. Cuman kalau nang istilahnya di kampung ada nang istilahnya jarang sekali terdengar adzan tuh mungkin ada. Mungkin ada. Subuh hanya ada adzan atau maghrib. Kenapa? Karena zuhur dan asar itu masing-masing, nah itu dalam sesuatu nang ada di gawi. Cuman lah ya jangan sampai juga langgar masjid dalam sehari semalam itu kada ada nang adzannya. Jangan. 40 buah rumah ke hulu ke hilir, ke darat ke laut jauh orang bahari, amunnya kada ada adzan itu, nah itu bakalan ada sesuatu nang kada menyamankan dalam hidup, bala musibah macam-macam. Cuma adzannya bujur-bujur lah, belajar adzan itu berapa kadar panjang alifnya, betang apa adzan lawasnya. Nah, nang kebanyakan nang itu nang asyhadu an la ilaha illallah nang itu nah tapanjangi. Tuh. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu tapanjangi. Jadi belajar betul. Ini kan adzannya itu lah sanadnya sampai ke Sayyidina Bilal bin Rabah. Sampai kepada Sayyidina Bilal bin Rabah. Tuh. Bilal bin Rabah ini sanadnya saya ambil lawan apa? Lawan Jibrilnya kan melalui mimpi toh. Melalui mimpi daripada malaikat. Adzan. Lawan keistimewaan orang nang adzan ini, inya karena hari kiamat nang itu ada spesial tanda nang khusus. Itu. Mau ditinggiakan Allah Subhanahu wa taala tempat mereka itu ditinggiakan. Wah ini benar, kamu orang adzan itu di dalam mihrab mimbar masjid, di dalam masjid
Kalau bahari gitu aja orang adzan di atas menara tinggi. Nah, di atas menara. Kalau Sayyidina Bilal bin Rabah itu adzan di bukit, maka seluruh orang yang di penduduk Makkah itu mendengar daripada karamat dan anunya Sayyidina Bilal ini. Kalau di dalam kitab lain lah, kalau ada salah lah, orang jadi imam, imami nih, imami sembahyang. Orang jadi imam, imami sembahyang, lawan nang tukang bang nang itu, gana pahala nang tukang bang itu, pada nang jadi imam. Gana pahala nang tukang bang itu, jadi imam. Pada imam nih. Kenapa yo? Cakanya kada ada Bilal, cakanya kada tukang bang nang adzan tuh orang bisa kada nang ke masjidnya kalanggarnya, sakadadanya. Nah maka semakin banyak jamaahnya nang sembahyang nang ini, semakin banyak pahala nang didapat oleh si imam nang ini. Dan Bilal nang ini pula semakin banyak nang diimami oleh si imam nang ini, maka semakin banyak juga dapat pahala. Nah, ini orang untungnya nang jadi tukang bang, tukang adzan, atau disebut nang di negeri kita Indonesia ini jadi Bilal. Padahal Bilal itu nama di zaman Rasulullah nang disuruh oleh Rasulullah setiap kali hendak sembahyang adzan. Baikkan pada semuanya buntung betuhai orang nang menjadi Bilal, orang menjadi muadzin itu. Dan memang sudah taksis, diberi keistimewaan dan diberi khususiat oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuman nyake nang kita nang kada tahu nang awam, apalagi saya kada tahu tentang istilahnya apa itu dan keistimewaan karomah adzan itu. Nah, orang nang jadi Bilal ini dianggap sesuatu kayak nang rendahan. Lebih berharga pangkat jadi irti daripada jadi Bilal. Jadi ketika madala orang nang misalnya mendaftar jadi Bilal ada dalam. Amun anak mendaftar jadi irti banyak. Apalagi anak mendaftar jadi pembakar banyak. Nang mendaftar jadi Bilal ini. Padahal kan mulia nang orang jadi Bilal ini untung betul tahu lah. Pada kekembangan mulai padang mahsyar, mulai pecah dari kubur itu ada sudah perlakuan istimewa dari Allah. Kegampangannya dipayungi malaikat, dipayungi malaikat, dipayungi malaikat, dan tempatnya yang itu pokoknya tinggi. Kalau istilahnya seluruh umat Nabi Adam dan umat-umat manusia yang lain, orang ahli zikir sama tempatnya itu rata. Tapi bubuhan orang yang jadi Bilal, orang-orang bubuhan yang jadi muadzin di dunia ini, oh itu melayani sampai makhluk di padang mahsyar itu heran, napa itulah rombongan napa? Nah, kali ini itu adalah rombongan para orang-orang yang tukang bang di dunia. Bubuhan yang jadi Bilal, bubuhan yang jadi muadzin. Ada satu riwayat gulunya aja yang ditinggi aja, panjang gulunya, karena suaranya nang itu. Jadi terkenal nang bubuhan nang panjang-panjang guru di yaumil mahsyar itu adalah orang-orang nang adzan di dunia. Ada juga terkenal nang ditinggikan itu. Bahkan orang nang jadi imam sembahyang pahalanya itu besarnya itu tergantung makmumnya. Dan makmumnya ini tergantung Bilal. Coba jekamlah di masjid gitu nah. Jangan bang. Paling sorangan sembahyang dah. Karena bang mendengar jurang na maghrib sudah nih.
jurang asar sudah nih, jurang subuh nih, nah itu nang. Jadi orang datang. Napa nang di dalam Al-Quran tuh? Wa mimman asanya Paulin. Nah itu orang ada sebagus-bagus suara dan panggilan itu, sebagus-bagus dakwah itu adalah adzan. Nah termasuk dia adzan yang ini orang nang dakwah, orang nang mengajak kepada Allah. Itu seberapa orang nang isinya terpanggil, tergugah dan melakukan sembahyang, seitu aja dapat pahalanya. Seitu aja dapat pahalanya. Nah karena ini menyetarus kenapa aja maka lelakian aja nambang babinyan kareda menandak bangar kan masjid. Baik kamu nyadijah bang di masjid gitu, waduh. Bisa tadi juram balik buka mendatanginya kan. Mendengar suara dijah bang. Bungkas lawang mendatangi. Nah babinian pang adzan juga ada babinian adzan juga kadinya nang lelakian aja. Dan tersebut di dalam hadis Abi Daud dengan isnad yang sahih daripada Abdullah anak Zaid anak Abdul Rabbah, bahwasanya ia berkata tatkala menyuruhkan Nabi SAW dengan nakus, diperbuat ia supaya dipalu ia akan dia, karena menghimpunkan manusia kepada sembahyang. Tiba-tiba tidurlah aku, maka berkeliling dengan daku, padahal aku di dalam tidur, seorang yang menanggung akan nakus pada tangannya. Maka kataku, hai hamba Allah, engkau jualkah akan nakus itu? Maka katanya, apa engkau perbuat dengan dia? Maka kataku, aku seru dengan dia akan manusia kebersembayang. Maka katanya, kutunjukilah akan dikau akan barang yang terlebih baik daripada nakus. Maka kataku, tunjuki olehmu akan dia bagiku. Maka katanya, engkau kata Allahu Akbar, Allahu Akbar hingga akhir kalimat hingga akhir kalimat bang. Kemudian maka undurlah ia daripadaku dengan tiada jauh. Kemudian maka berkata pula ia bagiku, dan engkau kata apabila engkau dirikan akan sembahyang, Allahu Akbar, Allahu Akbar hingga akhir kalimat iqamah. Maka tatkala berpagi-pagi aku datanglah aku kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kukabarkan akan dia dengan barang yang kulihat di dalam mimpiku. Jadi kisahnya awal cerita tentang adzan yang ini. Awal cerita tentang adzan yang ini yaitu Abdullah anak Zaid nang ini disuruh Nabi, ujar Nabi, kainana bilanya anak sembayangan catok nakus ini, ya kira-kira mungkin nakus ini model kentongan. Ada kalau nang daun itu nah dong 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 jadi gitu nah.
mungkin kadauh bisa juga kalau nang dari kulit sapi atau nang dari anu kayung itu. Nah, jadi belum lagi digawi nang mencatuk kentongan itu tadi diulah belum juga lagi taguringan. Sekali taguringan bermimpi nang disuruh Abdullah bin Zaid ini tadi bermimpi. Di dalam mimpi itu ada orang membawa kantongan. Jadi ujar Abdullah bin Zaid ini hakun kayak menjual kantongan itu kantongan itu. Nah ujar nang membawa kantongan nang ini asan apa gerang? Ikan menukari kantongan ini asan apa? Ujar Abdullah bin Zaid, Hasan, aku memanggil orang sembahyang. Jadi begitu dicatat kantongan nang ini, nah supaya orang datangan sembahyangan. Nah jadi ujar nang di dalam mimpi nang ini, ikam makunlah aku tunjuki nang lebih bagus daripada nang ini, ketimbang isinya mencatok kantongan nang ini. Nah lebih bagus daripada yang ini. Lalu di ujar Abdullah bin Zaid ini napa? Bang pada kantong napa? Nang lebih bagus daripada mencatok kantongan nang itu. Nah lalu dilajari kalimat adzan itu tadi. Bang, mulai Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah lalu beundur si nang membawa kantongan itu tadi. Kaina bila hendak sembahyangan, ketika anak didirikan sembahyang, nah disuruh mengulangi bang itu tadi, yaitu dengan qamat. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah, hayya 'alas shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah, nang itu lalu tabangun nang Abdullah bin Zaid ini tadi tabangun, lalu dikhabarkan, dikisahkan lawan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuhabarkan akan dia dengan barangnya, kulihat di dalam mimpiku. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaha ru'ya hakun insyaallah kum ma'a bilalin fa'ulqa alaihi ma ra'aitu fa innahu anda minka sautan. Artinya bahwasanya ialah mimpi yang sebenarnya insyaallah ta'ala berdirilah engkau serta Bilal, maka jatuhkan olehmu atasnya barang yang engkau lihat di dalam mimpimu itu, karena bahwasanya ia Sayyidina Bilal tadi terlebih lanjut suaranya daripadamu, maka bersegeralah aku menjatuhkan dia atasnya, atas Bilal, maka banglah Bilal dengan dia. Maka mendengarlah akan yang demikian itu Umar ibnul Khattab pada hal ia di dalam rumahnya. Maka keluar ia dari rumahnya, menghilang ia akan selendangnya, mendapatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu. Nah jadi imbah dikisahkan Abdullah bin Zaid lawan Rasulullah, ujar Rasulullah, ikam ini dasar mimpi nang bujur, ini mimpi nang hak. Nah ikam datangi lawan Bilal, lajari pada akan Bilal, karena Bilal aja nang adzannya.
Karena suara Bilal itu lebih tinggi, lebih panjang, dan lebih-lebih saudara Bilal, suara Bilal ini sangat merdu, sangat bagus. Nah padahal nang pemimpin ini Abdullah bin Zaid, tapi nang disuruh Nabi adzan yaitu Sayyidina Bilal. Kenapa? Karena suara Bilal nyaman didengar. Nah di sini diambil iktibar. Jadi nang adzan nang itu di masjid kah, di langgar kah, di manakah, lebih-lebih di tempat publik nang banyak kayak masjid nang itu. Nah itu nang bagus saja suaranya, nang pena merdu. Nang mana suara kada tapi bagus jadi imam, jadi makmum. Kenapa ujian Nabi itu ikan padahal dan Bilal aja nambang, karena Bilal itu suaranya lanjut, panjang, dan suaranya merdu. Tapi memang dasar karamat lah Sayyidina Bilal ketika adzan itu, subhanallah. Dimanapun orang Islam berada pada waktu itu, hatta di jurang mendengar dengan suara Bilal itu, karamat. Dan itu model apa ya lah? Sesuatu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau di Jawa dulu kayak guru berkisah siapa yolah, kiai bilanya sedang pembacaan, majelis pembacaan sedang itu, nah itu kada pakai salon, kada pakai nang mano pengaras suara nang ini, dan sedang di rumah. Tapi di mana buncu aja orang mendatang mengaji, nah itu mendengar suara itu. Kalau kada salah Kiai Hasan Ginggong kah, Kiai Palak Bogor kah itu, nang almarhum guru berkisah nang itu. Nah, sedin diberi karamat suara nang kayak itu. Kayak Sayyidina Umar ya lah. Kayak Sayyidina Umar sedin diberi suara nang kayak itu juga. Ketika pasukan Sayyidina Umar ini terdesak kepelipitan di salah satu bukit, salah satu jurang, dan sudah terancam itu dengan musuh nang ini. Maka Sayyidina Umar bersuara di masjid, ya Sariyah il Jabal, ya Sariyah il Jabal, ya Sariyah il Jabal. Padahal Sayyidina masjid, tapi seluruh nang di jurang nang di bukit nang itu tadi mendengar suara yaitu Sayyidina Umar itu tadi. Maka naik ke atas bukit dan selamat daripada kepungan musuh. Nah, suara itu. Nah, itu memang istilahnya karamat, mukjizat bagi Nabi dan Rasul, karamat bagi orang wali-wali. Cuma nang kita syahid di sini adzan lawan qamat, jangan sampai kada adzan lawan qamat. Nah ujar Nabi, annaha ru'yan hakun, insyaallah kum ma'a Bilalin fa'alqi alaihi ma ra'aita fa innahu anda minka sautan. Nah artinya bahwasanya ialah mimpi yang sebenarnya insyaallah taala, maka berdirilah engkau serta Bilal, maka jatuhkan olehmu atas barang yang engkau lihat dalam mimpi itu, karena bahwasanya Bilal itu terlebih lanjut suaranya daripada kamu.
Maka bersegala aku menjatuhkan akan dia atas Sayyidina Bilal. Banglah Bilal dengan dia, maka mendengarlah akan yang demikian itu oleh Umar ibnul Khattab. Padahal ia di dalam rumahnya. Sayyidina Umar di dalam rumah, Bilal ini jauh mendengar Sayyidina Umar akan suara Bilal itu tadi. Sembahyang ya Rasulullah demi Tuhan yang menyuruhkan ia akan Tuhan hamba dengan sebenarnya. Ya Rasulullah, telah hamba lihat di dalam mimpi hamba seumpama bara yang telah dilihatnya akan dia oleh Abdullah anak Zaid. Oleh Abdullah anak Zaid. Nah, jadi Sayyidina Umar ini datang juga. Datang lalu berpada, wahai Rasulullah, ulun nah pas guring bermimpi kayak itu juga sama mimpi ulun nang kaya Abdullah bin Zaid nah itu, dan kalimatnya sama kayak gitu juga. Artinya nah pada waktu itu Sayyidina Umar nih mendapat mimpi adzan itu juga. Inilah sejarah adzan adanya, sejarah adzan. Jadi bianu malaikat langsung adzan ini, malaikat langsung di dalam mimpi hamba seumpama barang yang telah dilihat akan dia oleh Abdullah anak Zaid. Maka sabda Rasulullah SAW, falillahil hamdu, maka bagi Allah lah segala puji. Artinya maka bagi Allah lah juga segala puji, pujian atas nikmat ini dan lainnya. Nah, situ aja dulu lah sambungannya, jawab ya kan. Kita membaca hadis Nabi sedikit lah, soal atau namanya tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Anil Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, daripada Sayyidina Al Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, mudah-mudahan meridai Allah ta'ala daripada keduanya. Idza dakhaltal masjida fasallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam qala la tattakhidhu buyutakum kuburan wa sallu alayya haitsu kuntum fa inna salatakum tuballighuni haitsu kuntum. Apabila masuk engkau akan masjid, maka berilah salam olehmu atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sesungguhnya Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda ia, la tattakhidhu buyutakum, janganlah kalian jadikan rumah kalian kuburan akan sebagai kubur, dan berselawatlah atasku di mana kamu berada, maka sesungguhnya salawat kamu menyampaikan akan daku di mana kamu berada. Nah, ini amun masuk masjid kan ada bacaannya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ftahli abwaaba rahmah
rahmatik. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Itu bacaan masuk masjid. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Imbah itu baca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Itu Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Jadi bila masuk masjid baca salawat. Nah, yang kedua Nabi, jangan kamu jadikan rumah kamu itu akan kuburan. Nah, apa ya maksudnya kubur nang itu yang gelap. Jangan dijadikan rumah itu kadap. Kenapa? Karena salawat atas Nabi itu adalah nur, cahaya menerangi. Nah, kalau orang Banjar madakan rumah nang kada tapi dibaca salawat itu, atau rumah nang kada ada salawatnya itu bakambi. Artinya apa? Mau dirasa kada nyaman. Bahkan di huning itu ada rasa ketakutan. Bakambi. Kenapa? Karena rumah nang itu sampai bulan Maulid ya tuh kada dia dibacakan salawat. Nah ini karena ujian Nabi, salawat kamu itu, maka sesungguhnya salawat kamu itu menyampaikan akan daku di mana saja kamu berada. Sampainya Nabi lawan aku salawat itu dimanapun ikam berada. Hatta istilahnya di dalam dasar laut sampai. Nah, ini ada imbias tapaul daripada orang soleh, orang yang senantiasa membaca salawat lawan Nabi, insya Allah karena sampai lawan Nabi. Ujar guru bahari, nah menjajak hajak karena taman Raudhah di mana tempat Nabi bakubur. Baca salawat. Wah, kada gembangan. Ini sudah kada sedikit orang nang hidup ini tanpa istilahnya disangka dan tanpa diduga, tanpa ada harapan. Cuma inya hidup ini selalu basah lidah dengan salawat, selalu memuji Nabi, khususnya di malam sanayan, di malam Jumat nang diperintahkan Nabi, di malam Kamis nang diperintahkan Nabi. Dan inya sampai kayah Nabi. Bahkan orang-orang soleh, para aulia-aulia Allah Ta'ala, orang nang istilahnya orang nang membaca salawat lawan Nabi ini sidin sampai berdapat lawan Nabi. Ini amun orang nang kada pahaman ahli sunnah wal jamaah, kada i'tikad ahli sunnah wal jamaahnya kada percaya. Nang orang berdapat lawan Nabi kada percaya. Dipadakannya khurafat. Orang-orang wali, orang-orang soleh itu semua mereka itu berdapat lawan Nabi. Hidup. Tapi pang sidin orang soleh, orang wali nang itu salawat sidin subhanallah. Kayak Sulaiman Al-Jazuli, Muhammad Al-Busiri, itu salawat sidin biasa. Sampai salawat nang di dalam Dalailul Khairat sampai nang kayak itu. Muhammad Al-Busiri berselawat melalui burdah itu sampai kayak itu. Dan salawat itu akan menyampaikan akan daku. Artinya ini dahsyatnya luar biasa. Salawat nang ini bisa ada magnet
jazab dari Allah Subhanahu wa taala membawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini salawat. Bermacam-macam jalannya Allah menyampaikan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat. Ini kayak buan kita. Ikan pondokan gini tahulah. Jangankan istilahnya duit banyak hendak tolak haji ini. Nah, sandal paget aja kalau mengganti. Kasihan bacocok-cocok baju sandal tuh. Ada nang bakarut. Ada nang bakarut. Ada nang lan paku dicucuk ya kalau karena mencucuk katipisan di bawah jalan pacol pulang pagat. Nah sedangkan istilahnya orang nang kawadah Nabi ini boleh kan pada sedikitan duitnya ongkosnya, tapi dengan salawat maka inya sampai kepada Nabi. Nah ini orang-orang soleh, orang-orang wali itu diamalkan dalailul khairat. Ini apa imbanya anak malam Kamis boleh, malam Jumat boleh. Kayak apa anak membaca burdah lawan dalail. Ada nang jalan perupok boleh. Ikamlah burdah ini amun nang istilahnya orang nang sebelum aku artinya kakawanan ada diantaranya kakawanan aku masuk di awalnya sudah di aliyah artinya terdahulu pada aku. Nah itu menurut kisah itu inya memalakan burdah gitu kan mulai di karaton memalakan burdah nah itu lagi almarhum kayak guru itu belum kesukumpul lagi masih di karaton. Itu kadada rumah di Sukumpul, kadada tanah di Sukumpul. Nah sejak itu memalakan burdah sampai nang sidin sudah meninggal dunia ini nah wafat kadada ampi-ampihnya kakawanan bubuhan itu memalakan burdah dalailul khairat. Terus salawat maulid mulai ada nang bagi saya itu mulai lagi almarhum itu di rumah sidin seorangan, mulai di rumah sidin seorangan. Nah mulai lagi bujang di rumah sidin seorangan membaca maulid sampai ini mengamalkan itu burdah dalail maulid dia malakan salawat. Dan itu ujian Nabi fa inna salatakum tuballighuni haitsu kuntum, maka sesungguhnya salawat kamu itu tuballighuni menyampaikan akan daku haitsu kuntum dimanapun ikam berada. Artinya sekalipun di negeri yang jauh orang yang bersalawat Nabi sampai walaupun di kampung di buncuk nang paling buncuk kampung dan itu karena akan sampai lawan Nabi SAW dengan membaca salawat itu tadi diamalkan salawatnya itu burdah kayak kita di sini kan malam Jumat burdah malam Kamis dalailan malam Senayan bamaulitan. Pokoknya kita amalkan aja. Kita amalkan itu. Jelas tikam dilanggar malam Senayan itu. Sampai ini. Orang-orang nang mengamalkan salawat habsina itu. Dan suatu saat karena itu akan disampaikan oleh
kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, situ jadullah asar dah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna bi yasri wa la tu'sir bi tamimil khair. Allahumma astur عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تذهب بركات علم عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله الحمد لله.